Merhabalar arkadaşlar. Şiir ötem sonsuz. Dilek Doğan ben. Refik Korkmaz bilinçaltı dili mucizeler eğitimini veriyorum. Birinci modül, ikinci modül ve üçüncü modül eğitimini veriyorum. İletişim numaram 0535 858 85 02'yi arayabilirsiniz. Bilgi almak ve kayıt yaptırmak için arayabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de tüm varlıkların, canlıların şifasına vesile olmak istiyorsanız bu eğitimi benden alabilirsiniz arkadaşlar. Şiir ötemiz sonsuz.